Чӑваш ахах-мерченӗ фестиваль ҫамрӑк талантсене эстрадӑна ҫул уҫса параканӗсенчен пӗри. 14 ҫул каялла йӗркеленнӗ конкурс витӗр ҫӗр-ҫӗр чӑваш ачи тухнӑ. Настя Егоркина Чӑвашра ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те палӑрнӑ. Чӑваш ахах-мерченӗ конкурсра ҫӗнтерсе вӑл ача-пӑча Евровидени суйлав турӗнче хутшӑнма пултарнӑ. Ҫак пысӑк ӑнӑҫу хыҫҫӑн хӗрачана тӗнче шайӗнчи фестивальсене те хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑл Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗсенче пурӑнакансене хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Ача-пӑча ӑсталӑхӗ паллаштаракан Чӑваш ахах-мерченӗ фестиваль 2000-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Ҫак кӗске вӑхӑтра унта 3000 ытла ача хутшӑнма пултарнӑ. Чӑваш ахах-мерченӗ конкурс шкул ачисен пултарулӑхне аталанма ҫул уҫса параканӗсенчен пӗри шутланать. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара хаклӑ парнесемпе, медальсемпе, дипломсемпе чыслаҫҫӗ. Чи пултаруллисем вара ют ҫӗршывсенче иртекен конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен тепӗр ҫӗнтерӳҫи вара Аня Окликова. Вӑл та пирӗн республикӑн ахах-мерченӗ пулса тӑнӑ. Аня ют ҫӗршыв ҫыннисене хӑйӗн илемлӗ сассипе тӗлӗнтернӗ. Чӑваш ахах-мерченӗ конкурса тӳлевсӗр хутшӑнма пулать. Тен, ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче гала-концертра Чӑваш Енри ҫӗнӗ ятсене илтӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Егорова, Евгений Анисимов.